Eh, iyo, kan torang sebentar mo pi gereja lei, ngana mo pigi? Duh, kurang mulia jo sabantar, malas. Nanti batanya no pa ngana pe mama deng papa kalu bole pi gereja kan deng kita. Duh, tau le, tapi mama deng papa di mana sto? Bakabar ulang ne. Iya. Eh, Senja, jang lupa ya pigi sebentar. Buka mana so? Ih, pigi PPA dang, kan so dapa kase informasi di grup. Pokoknya ta so nda mo iko. Hih, kiapa bagitu? Pokoknya ta tunggu eh, ta nimau tau, ngana musti datang sebentar. Ta so mo pulang ini, so jam bagini, ta pe orang tua so mo cari nanti. Dah, duluan eh. Sejauh mata memandang, aku mencari jawaban teka-teki kehidupan ini. Namun, semua bagai fatamorgana. Senja, hari ini Papa ada mo kaluar. Ada mo baku dapa deng Papa pe rekan bisnis. So baku janji hari ini. Mama dang? Mama musti baku deng Papa no, karena harus deng Mama mo tu bisnis itu kan Mama deng Papa pe bisnis, jadi deng Mama no. Waktu demi waktu, ku cari jawaban dari semua ini. Dia membawaku, menuntunku selama ini untuk semua jawaban yang kuharap. Waktu bergulir tak terkendali, berharap kapan bisa memeluk harapanku. So cantik eh, so nona-nona skarang. Iyo no, katu Tante Ansye, dia kan so besar. Deng Rini tu musti bersyukur, anak pe rajin bagini, pelayanan bagus. Sejauh nafas masih terhempas, aku tak akan berhenti. Kita waktu itu, kita datang kamari, cari pa ngana so nyanda ada. Makanya waktu ngana bilang da user, kita lei bawa pikir, sapa yang suru pa dorang? Ngana lei nyanda konfirmasi to pa kita. Ku coba, mencoba bertanya pada keadaan, tapi aku tidak mampu. Aduh eh, so lebe sukses ngana. Iyo no, masa kwa mo susah-susah trus dang to? Ngana lei, so lama nda ja datang gereja. Ya, begitu no. So oras begini dang to, so lebe sibuk kita, jadi so nda waktu mo kamari. Torang kan tamang bae, boleh to saling mengingatkan. Ya, ini mo mengingatkan atau mo basinggung pa kita karena so maso gereja? Ku bersandar pada detik-detik waktu. Aku terpuruk. Aku jatuh. Papa deng mama lei bagitu. Nda ja perhatikan pa Senja. Sibuk kerja trus. Oh, ni anak so mulai pande kang. Nah, tau mama deng papa bagini for Senja. Bukan for sapa, supaya Senja itu hidup mewah. Senja mangarti, Ma. Senja so besar. Cuma mama lei harus mangarti pa Senja. Senja lelah. Setiap kali ka gereja, orang salalu batanya, "Mana mama, mana papa?" Kiapa? Dulu dorang nda pernah tanya-tanya begitu pa torang. Senja juga suka sama deng yang laeng, ke gereja dengan dorang pe mama papa. Ku tahan semua rasa akan kasih papa dan mama. Ku bertahan dan bertahan. Inilah kisahku, Senja. Bagaimana ngana pe kandungan, dang? Dapa lia rupa so dekat-dekat ini sto no kita mo melahirkan. Semoga anak kita lahir nda sama deng torang bagini. Nda sama bagimana le? Namanya anak, pasti sama deng torang no. Bukan bagitu. Kita pe maksud, Torang pe keadaan hidup bagini no, pe susah. Jangan bagitu kwa. Masih banya orang le yang sama deng torang bagini. Eh, so malam ini, torang singgah makang jo dulu, Rin. Aduh, jam berapa ini? Aduh, so lat kote, Fit, kang. Iyo. Tunggu, kita inga pa Senja kwa, so pulang dia to blum, eh? Ya, biasa le kwa ngana nda jaga inga-inga pa dia to. Mari jo kwa, nda lama. Iyo, mari jo makang, so boleh kwa ini, to. Iyo, biasa le kwa ngana jaga pulang lat le. So dapa inga pa Senja kwa kita, lagi kong dia blum makang le kasiang. Bagaimana, dang? Ger, so Natal ini so dekat. Itu le, kang. Bagaimana kalau torang bentuk panitia Natal bagitu? Panitia Natal, eh? Iya. Kita juga pikir bagusnya begitu. Cuma ya tahu sendiri situasinya torang pe umat, toh. Paling banyak yang mau menolak lagi ini masalah panitia ini. Sedangkan kita pribadi sandiri, ya sering terbentur deng hal-hal begitu. Harus mo dahulukan yang mana? Entah pelayanan atau pekerjaan. Jadi so baku dapa deng Roni? Pak Roni? Eh, tadi nggak dia masih di Jakarta? Ah, barusan dapa info so bale no. Oh, so ada? Iyo. Oh, kalau so ada berarti belum, berarti sabantar ada so di pertemuan pa torang, kang? Iyo, nanti torang lanjut bacerita deng beliau, ya. Oke. Eh, Bos, bagitu jo, eh. Mar kita mo ambe kalender kwa di sini. Oh iyo, bagus. Kalender baru. Nanti tolong kase bajalang, eh. Bagus, tiap rumah kalau perlu dua, supaya dapat tahu tu tanggal-tanggal liturgi dengan ada apa itu? Depe pesta pelindung. Cuma torang pe kalender yang ada pesta pelindung. Kor dibilang kwa tong pe kalender ini banyak tanggal merah. Iyo, pesta pelindung samua ada toh. Ya, harga le bagus. Oke dang. Oke, oke. Sip. Ya. Oke, Pak Sek, thank you. Ya. Bos, biasa kalau belum kelar begini cuma dua depe soal. Apa itu? Mo bilang dua? Kalau yang nda kurang doi, so lari dia, Bos. Ah, memang kita sih tahu no, pandemi begini, memang kita terlambat ja kase maso bahan. Tapi kita percayakan tu orang itu. Oh, mana klar-klar le ini. Memang le dang. Ini so lama da babeking ini. Iya, Bos, sana lagi belum klar-klar itu sebelah. Itu no, ini orang karja. Eh, Dre. Eh, Cel. Pa lia ulang ngana? Hah? Dari mana ngana? Dari mo pi gereja. Oh, ya, maso mantap ngana ini, no. Kiapa? Rupa so tabrenti lama ini. Mana tahu jo tu situasi sekarang pandemi begini. Barang-barang material so mahal. Iyo, iyo. Jadi kita ja terlambat, barangkali ya itu, kita belum baku dapa le kwa deng depe pemborong di sini yang ini, yang bas di sini. Cuma kalu kita lia rupa, eh, so ganti ma dorang Bobby deng Ever dang. Oh, so kerja di luar dorang, so tabae kwa dorang itu. Jadi pasti itu dia deng kita no ini. Oh, begitu. Mar ngana dapa le so, memang so mantap, so pake baju LC, berarti so rajin di gereja ini, kawan. Cuma mo se inga pa ngana, karna torang dua batamang, proyek mo jalan, mar jang lupa. Pokoknya jang lupa di gereja, no. Ya, kita tahu no itu, mar ngana tahu jo to. Oh. Memang pasti kita tahu sibuk. Sibuk karena pasti sibuk. Cuma penting skali, apalagi so mo Natal ini, to. Coba jo kwa dulu, ngana, ya kita nyanda mo kase ajar pa ngana, mar kita so alami, no. Yang kita sadari, no. Memang kita waktu dengan gereja, kita so kurang. Ah, kebetulan ta so baku dapa deng ngana, kita mo kase inga, no. Ya, terima kasih, no. Bahwa itu perlu. Torang so mo beking kandang Natal ini, to? Makanya kita so nyanda mo lama bacerita deng ngana. Eh, sapa kote? Siap. Deng Komandan Agus. Oh, iyo. Eh, Komandan, eh? Iyo. Iyo. Eh, Fit, nda mo turung ngana? Ya, so nyanda, Rin. Napa le Agus da mo dinas dang? Iyo, napa kita mo dinas ini dang? Nda lama kwa, cuma basingga rabu-rabu. Ih, ngana so lupa ngana pe pesanan buket? Adoh. Iyo kote, so lupa le kita. Iyo, iyo kote. Eh, Rin, kasiang katu eh Senja. Iyo, kita le kasiang, Fit. Mar mo bagimana le? Keadaan kasiang. Kan duduk dulu dang. Mari duduk. Rin, so boleh jo kase kurang ngana pe kegiatan. Toh ngana kan so ada usaha di rumah. Kasiang katu Senja. Iyo, Fit. Kita kan ini bajalang kan bukan bajalang percuma. Kita ini kerja for Senja supaya dia ndak mo kekurangan begitu dang, Fit. Ah, sudah, so boleh jo kwa, so ada kwa usaha di rumah. Eh, se bangun jo katu pa Senja, se pinda di kamar pa dia. Senja, Senja, bangun dulu, Nak. Pi di kamar jo dulu. Ma so pulang? Iyo, baru pulang, Mama deng Tanta Vita ada di sini. Pi di kamar jo dulu pinda. Senja pi kamar dulu ne, Ma. Iya. Eh, Rin, so ndak mo lama ya kita. Agus da batunggu di muka dang. Oh iyo, kan ada Agus di luar. Iyo. Iyo, nanti ulang ne. Iyo, pigi ya. Iyo, hati-hati ya. Iyo. Eh, say. Ya. Rini ada batelfon pa kita tadi. Oh, masa? Iyo, ada kegiatan Natal kata. Oh, kita le heran. Iyo, kita le heran dia ada batelfon. Soalnya kan selama ini dia so ndak pernah dapa lia. Itu kita le mar heran. Wah, bagus no. Seseorang mo berubah, torang juga ndak tau kapan. Iya juga sih. Jadi, dia mo datang? Iyo, kata mo datang. Oh, bagus lah. Tong tunggu jo. Bu Desi, so takumpul? Katanya mo rapat ini hari, rapat Natal. Kelihatannya yang ada baru Pak Romi, Pak Pedro, dengan Geris to. Kita le baru mo maso ruangan. Iyo, ini kwa ada batunggu pa Ibu Rini. Dia bilang mo datang ni hari. Oh, mo datang? Iyo. Oh, soalnya kwa so ndak dapa lia to dia to. Iyo, memang so lama, mar ini kata mo datang. Oh ya, Senja le kan so jarang jang dapa lia di gereja. Iyo, Senja lagi so lama ndak dapa lia, deng mungkin karna kita so banya kaluar kota, jadi so ndak ja dapa-dapa lia. Itu le. Kita mo maso dulu di ruangan. Ah, iya. Dorang so batunggu kwa. Biasa, soal keuangan. Iya, iya. Kita kwa ada mo pi di luar jo batunggu pa Ibu Rini. Oh ya, oke. Yuk, Bu Jel. Oke, iya, iya. Pak Sek, kita mo tanya kote, bagaimana ini tentang persiapan torang pe paroki pe Natal nanti? Jadi, pertama, tentu torang mo rencana untuk pembuatan kandang Natal dulu. Gitu. Kalau torang sih juga dari OMK so siap. Tinggal depe lokasi di mana mo taru akang, mo desain depe konsep itu mo beking deng sapa yang mo konsep itu. Oh. Oke, kalau tampa ya paling pas itu yang biasa di pojok. Pojok samping altar yang di situ, kang. Iya, jadi menghadap apa? Umat agak menyerong sadiki to. Begitu. Oh, sama deng posisi dulu berarti, ya? Iyo, memang kayaknya so di situ yang pas memang. Kita dapa info dari Anse. Ah, Rini ada batelfon pa dia. Dia bilang dia suka mo gabung, kata ini mo beking ni kandang Natal. Nah, bagimana ini? Bagus, kang? Info bagus itu. Itu Rini yang Pak Andri, toh? Iyo. Iyo, Pak Andri kan kalau ndak salah dulu yang biasa bagus dia pe badesain itu, apa, bakerja bagus. Bagus skali ini kesempatan for dorang to untuk mo dengan alasan ini, dong pe keahlian ini untuk bergabung, ah. Pas ini, mantap. Pas skali. Iya. Dia pasti dia mau kalau dia pangge kan tuh pasti dia mau. Deng boleh berubah pa dorang, kang. Nah, itu. Ah, maksudnya mau rubah apa ini? Nda sih, so jarang, deng Senja juga kan so jarang ja dapa lia di gereja kwa to ini, jadi ya mungkin ada sesuatu to. Oh. Oh. Pasti kan tuh namanya orang ada waktu untuk berubah, tinggal kapan itu ya. Cuma mungkin jangan salah itu juga nanti dia berubah. Salah, nyanda berubah salah, ya, to, torang musti positive thinking lain cerita. Cuma berarti kalau so muncul, so sadar dang, kang? Bukan begitu juga, katanya. Jangan begitu. Yang penting torang kasih kesempatan orang untuk berubah. Nah, toh? Kita cuma baku sedu. Iya. Ya, sama-sama juga pasti ada salah. Iya, iya. Senja, kamari dulu. Basar skali ngana, eh. Duduk dulu, duduk dulu. Mana mama dang? Mama masih di rumah kwa, Tante. Mar mo kamari no. Tadi kwa da bilang baduluan jo. Oh, mar Senja aktif to iko kegiatan PPA dang? Malam, Senja. Senja. Duh, so baujang le. Malam. Senja. Ih, kiapa malam-malam ujang bagini ngana kamari? Doh, tadi kita ada pi gereja, mar ngana nyanda ada, jadi kita ka sini jo no. Mar jo dudu. Doh, malam-malam bagini le. Senja, tadi tamang-tamang da tanya pa ngana, kiapa kata ngana so nda ja iko kegiatan gereja, so nda ja maso gereja? Kita so bilang, kita so nda mo iko kegiatan gereja. Malas. Hih, karna? Malas no. Sedangkan ta pe mama papa saja so nda ja iko, apalagi kita. Senja, torang jangan begitu. Meskipun torang pe orang tua nda ja maso gereja, torang harus maso gereja. Jangan ja iko ngana pe orang tua pe kalakuan. Siapa yang mengharuskan? Memang no nda ada yang mengharuskan, mar ngana. Coba kalau ngana jadi kita. Semua orang punya impian, punya kemauan. Kita cuma suka boleh duduk sama-sama deng ta pe mama papa di gereja. Kita cuma suka sama deng orang laeng. Eh, mana Miracle dang? So pulang, Ma. Ih, Senja nda pi di gereja? Malas, Ma. Senja so malas mo iko kegiatan gereja. Ih, kiapa dang? So lama Senja nda maso gereja deng iko PPA. Makanya no, Senja tadi Miracle ada, nda iko. Mama tadi da batelfon Tanta Ansya, Mama mo ke gereja. Mama pi gereja? Mama minta maaf nih, karena mungkin selama ini Mama sibuk deng kerja, jadi Mama so ja lupa pa Senja. Jadi Mama minta maaf nih, sekarang Mama so sadar bahwa Senja adalah satu-satunya terpenting buat Mama. Jadi mulai sekarang, Mama so mo pi gereja sama-sama deng Senja, nih. Senja lagi musti pi gereja sekarang, to? Ah, iyo gitu. Sama iko PPA, nih. Selamat malam. Malam. Eh, itu dang Bapak so ada. Bagaimana dang tu proyek? Aduh, panjang mo jelaskan, memang pusing kita. Mar, Senja, kita tolong ambilkan air. Tadi ta da bacek di bawah kwa. Yang proyek di bawah itu memang tabiar. Ambil kursi, duduk sini. Tadi deng apa, Komandan Agus tong da bapriksa di bawah, mar nda tatrus, tabiar itu. Memang pas nyanda tarkira kwa tiba itu. Jadi, tau bagimana lei itu. Ya, begitulah. Torang ini cuma manusia, to. Pasti ada de pe senang, ada lei torang pe susah no mo dapa. Dan semuanya cuma kesempatan. Itu boleh torang merubah. Di saat torang dulu pe susah, torang inga pa Tuhan. Iyo, memang kita sadari, torang so lupa diri. Sama deng Agus dia bilang dang, selalu dia se bilang trus pa torang ini. Tau dia bilang apa yang lalu itu? Dri, kita kan hamba-hamba yang tidak berguna. Jadi, pande kan, no? Banyak kemajuan ini, no. Boleh jadi ngana pe berpikir begini. Nah, makanya ngana ke gereja ganti baju. Pi gereja kwa, musti bagaga no, masa kwa mo pake biasa-biasa kwa. Talalu le ngana ini. Bukan itu maksudnya. Di mata Tuhan, orang kaya, miskin, ada jabatan, nda ada jabatan, itu sama di mata Tuhan. Ngana boleh bilang begitu, karena polisi. Kalo kita ini, kasiang na lia jo, cuma karena da bacakar bakuat baru jadi bagini. Tetap, semua di mata Tuhan itu sama, tidak ada beda-bedanya. Semua tetap sama. Memang so lama kita nya pi gereja, sebenarnya kita malu. Makanya kita bilang, "Ngana sadap, ngana polisi." Jangan bawa tu suasana di luar ke dalam. Mo jabatan, mo nda ada jabatan, semua itu sama di mata Tuhan. Yo, makasih kawan. So se inga pa kita ini memang kawan ini. Thank you. Nanti kita mo ke gereja. Nanti kita sama. Iyo, nanti sama-sama. Kami adalah hamba-hamba yang tak berguna. Itulah torang ini. Kali torang yang mangarti tu Agus dia bilang, tapi sampe sekarang baru kita tahu artinya semuanya for torang. For kebaikan torang semua. Tong cuma inga torang pe diri. Nyanda inga torang pe anak. Tapi pa Tuhan, dulu torang pe rajin. Kiapa skarang, nak? Akhirnya apa torang dapa samua ini? Samua nda ada gunanya, Ma. Supaya Senja tahu, papa deng mama untuk Senja semua. Terkadang torang lupa, tong udah se biar pa Senja sendiri di rumah, sekolah. Terakhir saya dengar Senja jua so nda ada pi kegiatan di gereja. Itu membuat bapak deng mama mulai memikirkan Senja. Ya memang torang ini lupa pa Tuhan. Dengan keadaan papa juga akan mau bangkrut juga ini, terpikir lagi seperti yang dulu. Ada kerinduan Senja mau ke gereja dengan mama papa. Ya sekarang papa deng mama mau berjanji, setiap kegiatan di gereja, di mana pun, mama sekarang deng papa kan berusaha untuk bersama-sama dengan Senja. Nyanda, Tante. Baru ini no Senja ada iko ulang. Oh, kiapa dang? Nda apa-apa no, Tante. Iyo, Tante. Torang so maso ka dalam, ne. Oh, oke. Rajin-rajin, eh? Iya, Tante. Iya. Makasih, Tante. Ibu Jelly? Eh, Bu Ansya, Bu Susan, dari mana ngoni? Dari tadi kwa torang di atas, di lantai dua dang, Bu Jel. Oh, dari tadi kita ada dudu di sini. Ada dari atas, ada persiapan for Natal dang. Ada janjian deng sapa dang ini, Bu Jel? Mo baku dapa deng Bu Rini. Oh. Napa le nda muncul-muncul ini? Iyo, dia ada batelfon pa kita kemari, mo datang kata. Kita le heran, tiba-tiba komang kwa dia mo datang. Ya, begitulah. Dulu kita ada kase motivasi pa dia. Ibu Rini da manangis di pilar sana. Waktu dia hamil pa Senja, dia cerita dia blum makang, kong dapa user le. Iyo, so kaya kwa dia skarang. Saking sibuknya bagereja. Iyo, skarang dia pe anak so nyanda ja datang di gereja skarang. Iko PPA le so nyanda. Oh, iyo? Ih, baru kan kita ada baku dapa deng Senja. Jadi itu kandang torang beking di sini, menghadap Iyo, terong. Bagus di sini. Ini dang, so konsep to bagini, depe konsep. Ah, iyo, sesuai ini. Coba se tunjung pa Romi. Iyo, bagus. Cuma boleh bagitu. Bagaimana depe biaya ini, dang? Belum trek, so tanya dana. Konsep dulu ini, toh. Bagus ini. Kita sepakat dengan Pak Pedro bahwa konsep musti ada dulu. Iyo, bagus. Kita juga setuju, mar depe anggaran itu kan perlu ada. Bagaimana, toh? Iyo, toh? Biaya. Nah, bagaimana itu, Bu Ben? Kalau soal anggaran, pasti ada itu. Tapi sapa yang mo bikin dulu? Bikin dulu depe anggaran, toh? Kalau memang so pasti dan so jelas, pasti kan kita mo kase keluar. Betul tuh, ada dorang dua bendahara, aman, tenang, toh? Konsep dulu deng depe perincian katu. Ya, atur saja. Rin, ngana inga to, waktu ngana da manangis di pilar sana? Kita da kase smangat to pa ngana, supaya katu berubah. Mar, bukang deng berubah deng cara bagini. Iyo no, Bu Del, kita so inga no skarang. Waktu itu kita menangis di pinggir sana dan berharap berikutnya torang akan menjadi lebih baik lagi. Katu torang saat ini so lupa no pa Tuhan. Mungkin so nintau diri sampe begini no. Iyo, Rin. Kasiang katu itu Senja. Sampe ba-PPA so nda ja dapa lia. Malu sto dia karna ngoni nya lia-lia di gereja, orang tanya-tanya. Ini kwa samua gara-gara ngana, Vita. Apa? Kiapa le lantaran kita, dang? Iyo no, gara-gara ngana sampe Rini jadi bagini. Samua gara-gara ngana, Vita. Sudah, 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 nda usah ngoni bakalahi. Kita yang salah, ngoni yang baku ambe. Sudah jo, mo damai samua orang. Eh, Rin, mana Andri dang? Ini so ka dalam, ada baku dapa deng Pak Petrus. Oh, mari jo, kita pigi ke sana. Iyo, mari jo. Mari jo, mari jo. Apa, Pak? Halo, Andri. Ya, Pak. Luar biasa. Lama tak jumpa, kawan. Dari mana ini? Angin apa yang bawa pa ngana? Luar biasa. Mantap. Mantap. Ya. Luar biasa tong pe bro. Jo ngana, eh. Ada pembicaraan apa ini, Pak? Seru dapa ini? Biasa, mo persiapan kandang Natal. Cuma sandiri, mana Rini dang? Rini di luar so. Tadi kwa dia so lebe dulu da kamari. Tadi pas tadi ada bacarita kita, tadi ada apa, sibuk, apa, ada bahas apa ta kamari sini? Biasa, bacarita biasa saja. Persiapan Natal kandang. Masa lupa? Iyo, ngana dulu sering bagitu to? Ya, dulu. Iyo. Nah, sekarang kiapa, ada kendala so di ini? Ya, masih sementara konsep-konsep. Oh, konsep, oh, sudah. Kalau deng Pak Sek itu pasti, deng Pak Parun pasti itu beres semua. Apalagi ada Pak Marcel. Itu yang ta suka. Deng OMK ini pasti, semua itu pasti beres itu. Walaupun tanpa saya juga pasti beres. So komplit kalau begini. Oke. Bos, ya masih tinggal pa kita, dang? Eh, Lan, sorry, memang so lupa pa ngana. Yo, tadi kwa ada ini, lia pa Senja, kong ta kamari sini do. Oh, ini ta pe komdan ini. Komdan. Halo, Rini. Halo semua. Wah, luar biasa ini, senang sekali kita. Torang samua boleh takumpul, kang, sama-sama. Ada Rini dengan Pak Andre, boleh sama-sama. Ini kebetulan torang lagi bahas-bahas untuk persiapan bikin kandang Natal di sini, toh. So mo dekat katu, kang, depe hari. Iyo. Jadi, Rin, pas torang ini sementara bahas-bahas untuk bikin kandang. Oh. Kandang Natal. Masa lupa? Iyo, te kang, so mo lebe dekat, kang. Iyo. Iyo, betul sekali. Pas-pas ngana so ada, mo badekor. Oh, iyo, aduh. Ngomong-ngomong, mana tu kacili dang? Ih, tadi so lebe dulu kamari dia. Oh, Senja ada datang juga? So di belakang, so atau di mana? Coba panggil akang dulu. Eh, Senja, sini. Mari sini, sini. Badekat sini. Lebih cantik. Iyo. Halo, Senja. So besar ngana, eh, so nona-nona. Iya, Om. Rin, kamain, eh. So jaga bae-bae ni, pe cantik bagini. So jaga, Andre. So besar, toh? Ya, itu no, katu. Mulai sekarang katu torang mo bajanji for mo jaga pa Senja. To, karna torang skarang ini katu so lebe sibuk deng kerja, makanya so ja talalu biar no katu dia. Ya. Iyo, musti, ya, cuma dia lagi to. Itulah. Jaga bae-bae. Ya, torang katu sebenarnya lakukan ini dang samua for Senja, supaya katu dang dia boleh mo senang, nyanda berkekurangan to. Sampe begini no. Musti jaga, kalu nyanda orang ambe nanti. Musti rawat bae-bae katu pa dia. Kalu nda, biar nanti kita yang urus. Ih, jangan nih, cuma dia le kasiang, stenga mati da se lahir pa dia. Aduh, Rini, Andre, kita lia ngoni tiga ini dapa inga waktu dulu dang. Ngoni masih tinggal manumpang pa orang, kang? Di gudang, kang. Tiba-tiba pas itu so mo lahir to dia, ngana hamil besar. Kita inga to waktu itu torang dua ada bercerita. Jadi sebenarnya dang, ngoni selama ini bukan ngoni punya di sini. Iyo, torang kasiang kwa di sini cuma ada manumpang kwa. Malam. Napa dia? Ni, kong bagimana dang? Torang harus pindah sekarang. Mo pindah ka mana torang? Itu le tra pikir-pikir no. Nintau torang mo pindah ka mana. Manimpang jo, mo ngana ambe na pe baju, kong torang so mo pigi no. Senja, skarang so besar to? Ini mo Natal, kira-kira ada apa yang Senja ingin mo sampaikan pa mama deng papa dang? Hari berganti hari, minggu, bulan terus berjalan. Tak terasa, Desember telah tiba. Dulu, saat kami susah, kami berlutut, meratap, memohon pertolongan-Mu. Kini, setelah semua angan dan harapan terpenuhi, kami lupa akan Dikau. Saat ini, kami datang lagi. Setelah apa yang kami miliki sirna, hilang begitu saja. Ya Yesus, ampuni kami yang berdosa ini. Kru Film Senja mengucapkan selamat Hari Natal, 25 Desember 2022, dan selamat menyongsong Tahun Baru, 1 Januari tahun 2023. Tuhan Yesus memberkati. Amin. Kong, ini ta so lupa apa, Mas? Apa kata, apa kata? Iya, bagus. Ulang, ulang. Nyanda kata ada, ada. Ya, scene berapa ini dialognya tadi? Scene 4,5, Mas, ini. Siapa kote? Komandan Agus. Sore, Nda. Selamat sore. Cek. Mati. Ya. Nggak apa-apa, nggak apa-apa. Kasiang. Orang bagaimana lagi sih? Terus, ke belakang. Dua. Dua. biasa. Asik.